Sebelum nonton video ini, setidaknya kalian klik tombol subscribe. Oke, klik tombol subscribe dan klik lonceng. Oke. Halo, what's up guys? Kembali lagi bersama saya di sini di channel Boncis 12. Kali ini tuh kita nggak bakal main Minecraft lagi ya teman-teman, karena kali ini tuh saya ingin bagi-bagi sound effect lagi teman-teman. Oke, sebelum itu saya mau minta maaf dulu ya teman-teman, karena saya ini sudah seminggu tidak upload. Itu karena ada tidak bisa export itu teman-teman. Di editing video saya itu, saya editingnya itu pakai KineMaster. Saat saya mau ekspor itu tiba-tiba ada kode gitu ya teman-teman. Oke, kali ini tuh saya ingin bagi-bagi 100 sound effect lebih teman-teman. Jadi ini sound effectnya saya bagi menjadi dua kategori, yaitu suwos dan kartun. Oke, karena ini sound effectnya terlalu banyak, mungkin ini saya tidak akan memperlihatkan semua teman-teman. Saya hanya memperlihatkan beberapa dan dan yang lainnya itu kalian bisa coba saja sendiri ya, kayak seperti biasa. Link download ada di deskripsi. Oke, ini sound effectnya itu, waduh, kenapa di sini cuy? Oke, ini mana ini? Bagi-bagi. Saya akan memperlihatkan yang ini aja, kartun teman-teman. Ini ya lumayan lah teman-teman. Untuk yang suas ini sangat banyak teman-teman. Oke. Ini tuh yang pertama ada ini sound effect yelling yiha. Oke. Aduh. Jadi seperti itu. Lalu ini ada set trombone. Ini oke teman-teman. Untuk yang lainnya itu kalian bisa coba saja sendiri, link deskripsi ya teman-teman. Oke, ini tuh saya buatnya saya membuat filenya itu saya kompres menjadi .zip ya teman-teman. Oke, bagi kalian yang punya fitur ekstrak, kalian tinggal langsung ekstrak. Jika kalian belum punya fitur ekstrak, kalian bisa download ZArchiver. Itu bisa kalian download di Google Play Store. Oke, cara mengekstraknya sangat mudah teman-teman. Oke, bagi kalian yang punya fitur ekstrak, kalian tinggal klik itu lalu ekstrak. Oke, untuk yang ZArchiver, mana ZArchiver ini ya? Ini kalian buka dulu filenya. Biasanya itu jika kalian download di YouTube, itu masuknya itu ada di download di sini teman-teman. Oke, karena tadi itu saya tidak download, saya kompres asli, jadi ada di sini filenya. Kalian tinggal klik, lalu kalian bisa ekstrak di sini. Ini kalau kalian ingin memastikan filenya, kalian bisa ini klik lihat ini dan ini ya, seperti itu teman-teman. Oke. Oh ya, jika kalian suka saya membuat video bagi-bagi seperti ini, kalian bisa like video ini. Mungkin kalau mencapai 10 like, saya akan melanjutkannya ya teman-teman. Kemungkinan besar video bagi-bagi selanjutnya itu bagi-bagi backsound teman-teman. Oke, tentu saja no copyright ya teman-teman. Oke, mungkin untuk video kali ini sampai sini saja teman-teman. Jika kalian suka video ini, jangan lupa untuk klik like dan share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa subscribe channel gua agar tidak ketinggalan video gua. Oke, semoga bermanfaat bagi kalian semua dan sampai jumpa di video yang selanjutnya. See ya.